18 February 1857 ngunyaka apho abantu baqala ukuqumbela umprofetikazi umama uNongqawuse, the young Nongqawuse. Baqala ukumridicula and turned against her ngenxa yento babebelieve ukuthi iprofesi yabo, iprofesi awaza nayo ibakhuphe endleleni. Xa sibuyela kule date, it's 18 February. 1 plus 8 is equal to 9. Numerology is, we are in the 9th year. Okay. So besizixoxa ezo ku life. Abantu bakuthi baqala ke ngoku ukunyemba umama uNongqawuse. Ndimbiza umama because umama kum. Even though she was young when this happened to her. And one factor that people are always leaving behind. uNongqawuse didn't go to inkosi ayochaza ubana ndibone le prophecy isona. So the first thing that she did, wahamba waxelela umalume wakhe umhlakazi kuba nguye umuntu owayeguardian yakhe that time, uba kukho into esona so endiyibonileyo kwathini wamxelela lolo hlobo. Umhlakaza, which ngela xesha wayeqalile ukungena kwiChristianity, seqalile ukuba ngumfundisi, waba nguye ohamba yobeka le prophecy kulantika kwinkosi eyayikhona ela xesha. Meaning that this could have been distorted. My spirit says this was distorted. We are the reincarnation of uNongqawuse. I'm one of the reincarnations zikaNongqawuse, and I'm here to say to you, la game yadlalwa phaya abelungu nabantu ababethengiwe ngela xesha bebala lethu babona ukuthi amandla we-spirituality, ancient spirituality sase-Africa sisezandleni zabantu abangomama. The only way to distort ipower yomama was to make sure into yoba kunyembwa umuntu ongumama nozamayo ovukayo emva koNongqawuse azifihle, ngoba kaloku kukho elihlazo liye laphakama ngegama lomuntu ongumama. Sibuyile ke ngoku sithunyiwe thina kuthiwa masophakamisa elagama, ngoba we know that something wrong happened there. I'm not the only one that is saying this. Kukhona bayichaza ngolunye uhlobo abathi kwathi kanti kwakufa inkomo ngela xesha, kodwa inyani lena, the prophecy was distorted, azange ichazwe ngehlobo yayibekwe ngalo, kwazoblamewa omama. From that year up until today, umuntu ongumama emoyeni azange aphinde ahlonipheke. Sithunyiwe ke ngoku the return of the white cloth healers, pure healers. Sizophakamisa isizwe sethu, ngoba umuntu ongumama xa esemandleni uphakamisa isizwe sonke. Ukubiwa kwespirituality somuntu obumnyama mayingalityalwa eyona key, esona sitshixo ubana omama yayingabo ababekwe phambili, ngoba indawo enomama ine-creation, inemfudumalo. Uzujonge umzi onotata okuthiwa wawuyamoyika umfazi wakhe ke lo mzi lo uba mkhulu kufa. Kubakho iziqhamo kulaa mzi, ngoba xa ekhayeni umuntu ongumama enikwa irole yakhe yoku-advisa, yokwakha, yokunqanda, yokuwona, playing that creation ayidalelweyo, kubakho impumelelo kobo bomi. Siyabuyiselwa ke bomama, siyabuyiselwa emsebenzini wethu wokuba masiphakamise isizwe sakuthi, sikhulise iziphiwo zabantwana abaphiweyo ngokomoya yonke into, sibuyisele umuntu ongumama esihlalweni sakhe. Indlalo iphelile ngoku. Ndithe kuwe izolo bazawubhatala abantu abathunywa, ngoba bakhona ootata abathunywayo kodwa hamba bophakamisa umuntu ongumama, ubonisa isizwe sethu basinjani. Instead what they did, they made sure ukuthi umuntu ongumama usemva. Asilwi, sizolungisa inyani, sikwixesha lokuba okudaliweyo kuyenzeka. The return of the white cloth, pure healers. Masiphakame isizwe sakuthi. I'll be live on Thursday talking about these things. Right?
but I still need to confirm it because kunenye appointment that is overlapping with the live. Phakamansizwe sakuthi ixesha lifikile. 05:05 on the timer. The return of the White Lord healers. Okudalweyo kuyenzeka. Everything is working out for me. Apho ninyathela khona ukukhokhela ukhanya. Everything works out for me. Love and light, family. Peace out.